Kedon atum lake adon ri do yo, non bang nangtum comment lang ponpo, non adon ri ke lahelo yo. Ekdom kaprek kaprek a-vehicle mate agari sitame di do dak yo, road roller lapen water tank, petrol tank sitame do, lapen ke lahai sitame do lang yo. Longkuti mate jak pupu he di, jak pupu he lalo yo. Chek pen lake guys, ekdom plastic kali, chek pen ekdom. Tongke pen ko-anlo bol longpo ke, tai ko-anlo. Hong tin kevar sitame rore sitame last. Kevar le rore sitame chingrai erlop mane labang nangtum sitame anong long ponpo lasi anong ko-an anong kebi pon la le. Anong. Anong ne dak anong mane. 300 pen 100 an. Acha, 300 pen 100 an di. Okay, kardom, kardom oi phanso puthot vanglo pini nangtum sitame kaprek a-video along. Don atum di, non pute netum sitame nanghumri do labang ke, pini kan ke bang ZKYF mate Karbi Zonal Youth Festival along sitame netum nanghumri labang ke, adim labang ke, Chengbong, Harlong Kundu along sitame non netum sitame aklam along sitame nanghumri do labang ke, non nangtum sitame paklang ponpo. Pini kan la 2024 mate Zonal Karbi Youth Festival along sitame di nangtum nangklang ponpo jalo dak abang ke di, lasi nangtum sitame dak amohor abang sitame nangklang ponpo lasi netum abang non abang adim nanglelo lasi. Padel de pen adim le lang pon nang lasi. Nang pon yo, non nang pute yo, tovar nong kan. Ya, lapu atum abang ke di. Chepate pen sitame vangbomlo. Non chepate atum sitame vangbomlo. Lasi vangkok kan guys di. Bang abang ke nangtum sitame theklongpo. Parlong ta Tiger. Karbi film sitame pini kan keklang, 2024 aningkan sitame keklang. Chethan nai, non chethan nai, film arjan lake, sitame theklong. Parlong ta Tiger. Non sitame di, keklang pon bomlo. Anuttin sitame lang nai lang kemang lo lasi. Ekdom chonghong atum sitame pina an do nang kelang atum di. Kelang atum sitame di anuttin sitame sik pon bom. Lapen ke, lapen sitame dak nanghumrilo, non abang atum dak di Chengbong along si dolo. Lasi ladak Chengbong along sitame, ZKYF koson si katalon ma, nangtum sitame dak amohor abang asap sop paklang sitame, keklem dam dak koson sop ma, nangtum sitame paklang ko. Man si kelang me along do ma, nangtum ya, video along nang paklang. Okay, don atum di, finally netum sitame adon ri along an sitame nanglelo. Lasi Chengbong Langkindu along sitame ZKYF katelan pon, ade katelan pon, ade aningkan, 2024 aningkan sitame ade telon pon do, lasi netum sitame dak nanghumri pen, nangtum sitame amohor sitame paklang pon do. Lasi netum sitame paklang pon labang agian ade adon ri do yo. Nang sitame theklongpo. Lasi netum non damlo, lasi a-video along nang nang de hap, nangtum sitame paklang pon dak. Dak sitame OBP lone chepate bomlo lasi dak chepate along sitame nang paklang ponpo. Mate nang paklang ponpo de hap, lasi nang nang mo video along. Kedon atum lake adon ri do yo, non abang nangtum sitame paklang ponpo, non adon ri ke lahelo yo. Then finally di, dak abang netum nanglelo, lapen te dak nangtum sitame theklong non dak Chengbong Langkindu along sitame aklam along abang lahelo do. An monit atum sitame chetong dak non. Pen te chepate sitame do pon bomlo. Na an monit atum sitame do. Okay, don atum non abang di, dak non ko abang ya, atum sitame vanglo lapen te. Chepate sitame non ko abang avedet lang lasi nangtum sitame dak monit chetong, mate aphai chetong sitame nangpaklang ponpo. Lapen te jadi dak nanglang pon na. Sitame. A few moments later. Tangte don atum di, non abang pute. Kithi le lang pon nang dak Chengbong kithi. Di lang pon nang lasi dak kirat kesoi. Sitame penang an ahormu horta sitame kejor pon do, hem along kenangji ahormu an sitame di. Alangtum sitame eri pen, sitame pon mate, lang pon. Ta lapen hengkrung beleng, jadi. Wecak ke, wan ta dulu. Okay, lapen ke di, osomar ke di, hormu sitame do, anjo. Amang pon nangtum sitame di, ekdom, osomar ke di, hormu side de lo lahai de. Anjo, itu ya. Okay, don atum non labang pon di, ok kangsang. Lahai ke tovar lo don atum di, tovar sitame do, ekdom kulat side de lo lahai abang. Itu ke don lapen, di hormu, kulat side de lo. Kita elong lo ya. Don atum di, non abang pon di, di bang ketheklong di. kechek ahormu sitame theklonglo dei, lasi jo labang ke dei. Nangtum sitame thekponlongpo, lake isi T-shirt dei, nangtum T-shirt along sitame ili jo. Lahai abang ke ili, kana ta nangtum pulo kiro sitame dei, Abraham Tharlong sitame lason keroi. Labang T-shirt along sitame alangtum jo. Lason keroi sitame T-shirt sitame nangtum longpo. Kala ni lahai ke kar ho. Hai se clothing hai. One ha? 300. Oke, jo. Lake, lake 300 kone, sitame dei labang ke, ni ke Abraham Tharlong si lason apu ke kiti dei, plek no. Si, labang ke lason T-shirt along sitame lason keroi. Jo, nangtum sitame nanghumri sitame lason dei. Dak, pini itum sitame nanghumri dak Chengbong, Kheroni havar along sitame dak ZKYF katalon pon. Adu sitame hithi akulat along sitame humri lo lasi. Lalo, pini lahai abang ke mungha sitame nangme pikpik. Puja, puja lapen je pu, ZKYF, puja sitame ni, sitame kero video ho si duk tiga. Kono lagi, masih tu ya. Sila sitame dolo lapen je, jo, nanong plastic, hormu ente gari lahai, masih tu ya, hormu tiga. Ball. Okay, don don dei, buka ya, kopi bang dak ya. Ring kelas sitame pibom long lapen ring kelas along koson koson ke ya. Kala mane ko-an pen, ko-an pen kelong long ring abang di baca. Kalau mau kote, kalau nangtum dak kini pon, kalau bang, do ma. Oh, ni sampai naik dulu. Anung bi ong, aleng do ong jalo ko. Dak non, la festival ni alo di pon, bang, ada. Kenal laso. Ini ke kecheng pen ni alo dari pon. Nithom an tadi tadi, nithom pen nangtum dak dukan dolo he. Dak nang dolo dei. Acha, acha. Acha, nithom pen pare lo bo. Mane nini dei. Acha, nini yang mana atum ni, koson nangli dak, kulat along kedo, ketel laputhak pini, than pini. Mesen dei. Acha, lapen ke nangli dak laso ring. 10 rupees mare seka kep pen la ko-an si pibomlo? Seka kep pen la hongpi long. Oh, hongpi. Acha, dei. Acha, acha. Laso ring kangpi abang longpo lapen ke dak pen var longpo dei. Lapen ke, highest price abang ko-an la dak bipon? 500. 500 an do dei. Acha, la dei. 500 sitame do alangli. Dak ring kelat along. Alanglitum sitame non nevar beto. To, var janot. Oh, to kejang pulo dei. Itu. To, to, var le noi. To, to, nang nalo. Oh, to long le jalo bo. To, var bel, var bel ma. Var thulang ma. To, var thulu. Arlem pame pame no to dei. Jo. So tumi ke var long lo, buja dei, var let, var let jo. Arlem to le. Ala pharani lo he. Oh, to kelong lo. Oh, kelong lo. Oh, to. Dei. Silo, dak alanglitum sitame dak, ring kelat abang jadi kondo lo lasi. Kecheng si mane, anong-e mane ke-ong nai anong-e abang ke jo, dak pharo ko, lapen, chicken abang ke seka pharo hini dei. Seka pharo hini, ate 200 rupees note lo, lapen ke, adun chugang la seka pharo isi a-note, lapen pocket, lapen ko, lapen dak ya, lapen si, alangtum abang ke, pini bom lo. Ate dak, kelat along sitame pon ke dolo. Alanglitum ahok ke. Nok kene nanglitum ke. Seka tu pen dei. Aphan aphan nanglitum lason, klemdun, mane lason apu itum olo ma. Kelang ma. Aphrang aphrang ateng pen pun de pining koson lo nangtum experience mane haso moi si, kulat mane son kesel mane khela abang vang ni do vang vang do mane pining tong ekom ma koson ma. Kom jadi kelang. Abang pining abang ekom jadi, mane athema along tin along sitame son keduk pon do mati dei along tin ala koson ko KCS along sitame keduk pon pon mati pasti ko. Ya aleng sitame kachethak ateng ason si mande lo. Lalo alangli ne than ateng dei aningkan aningkan pen sitame pining kan abang mane monit aphai abang kom set athema di kolone dei. Puja ateng lok lo plus point aro, along tin sitame methang methang la KCS along sitame dei kedun kedun atum si ong ong mati dei amatsi aleng sitame kachethak ko set lo. Lasi alangli abang jo, kon kethan abang sini ateng ke lalo. Nangtum mene ke ko-an apor an lo do ke? Kon basic lo dei, acha, acha. Do do ateng si, do ateng lo dei. Kedam lo te, alang lo. Cholo, nanglitum sitame lason apor an piti lapen ke ban kepaduk thek alanglitum sitame dei, ili sai sitame la. Mane jo kacheja pon thek lason, sai sitame keklem pon, alam mesen lo. Alanglitum sitame thek aku pen sida ka kedo kate kedang no. Kan kala, ilong sitame, alangtum sitame, boha mate atikan sitame pon akulat sitame. Along sitame aro kaprek kaprek akulat sitame kopi lo na, dungan ke dei nangtum sitame kapini pon ke dei, lapen alang mo. Nang ke, nang nang. Nang ding dong nanglitum la share nang ini kalang. Nangtum makulat nang don tum dak pu la ZKYF. Mala adon ri pen chingjan chingjan pu nanglut pen kejut si ang de. Mane di lapu alanglitum abang de Karbi poho pen chenglok, Karbi methang traditional dress, mate poho sitame thekponlongpo hadi, lapen jarong pen chenglok, lapen ke lahai arloso pimar atum sitame laso ahormu ba brospen pulo, lahai sitame longponpo lapen ke alanglitum jongjong pen katiar pon mate chek pen di, chek ahormu side lo lahai ke jo nanglitum sitame thekponlonglo, lake alanglitum tank pulote petrol tank di, mane petrol keroi roi gari sitame jo. Tiar pon langmepik color hilep hilep jo. Ahokpet abang ke. Acha, acha. Ahokpet labang ke kopine ho? Osomar atum ning dok-o meme laso ahormu abang. Hele lo di, acha. Laso hele abang ke. Laso hele abang ke don atum di. Laso hele abang ke apning abang ke. Lason ho. Acha, laso kai bong abang bikok athe abang pilo. Kivung nangpo pu la, oh, lason di. Kala pen kivung nangpo pu ho. Acha, jo. Oke, ap jalo labang. Tang ode ke ap experience ave sita nangpaklanglo, lasonsi ap nangpo labang bungpet ko di. Labang jara amu sitame thap nangpo. Pen lo lo de namji ko, ajur dopikpik. Anam ko-an ne la ho ke hai. Thomkep di. Acha, acha, thomkep ko nangtum sitame jo. Acha, acha, aguli lo di, aguli sitame do alanglitum la. Kopi pulo aguli ta lake? Chek, acha, acha, chek pulo di. Chek lo. Aguli sitame chek pulo de lake, hele lo jo de. Lake ini ke nangtum sitame di, ap mane pu, monit aphan ke ap aphan le di, ini pu kejui. Osomar di kejui, jongjong atum aphan chonalo lake sitame. Ini pu kejui aphan chonalo. Lapen dak mesen mesen kaprek kaprek sitame chek pen katiar pon ahormu sitame do lasi. Klang pon nang nangpaklang ponpo. Lapen amen sitame arju ponpo isi isi pen sitame alangli sitame nangthandun apor do-i ne ave ne sitame di arju pon nang. Kechengsi alangliphan sitame arju nang, nangli konat pen ne ahokpet eh? Neli Jengkha Parchen. Jengkha Parchen, Rongklirdap. Acha. Rongklirdap pen alangli. Acha. Nangli dak nian pensi dak laso kulat ipidun? Pining bang. Pining. Pining pen nikom ta si. Acha, nikom lo di? Sebar, sebar pining, pining parlo mati. Kalang. Acha, nangli aphrang aphrang ta lason akulat bidun long ma? Pining pen kita cheng nangli. Acha, nangli laso ateng pulote aphrang aphrang kedam aningkan tong bojar kimi mate pining tong sonon tong ni lo. Sitame dolang di non ta kejut je, jut je, jut je lang ke. Kalang lo, alangli sitame BJP ya customer sitame do, lapen arju pon alam supe office sitame. Oke, jo, lahai ke chek pen sai dilo. Alangtum sitame katiar pon hedi jo. Nangtum sitame thekpon longpo, lahai ke ekdom kaprek kaprek verkul mate gari sitame di do dak jo, road roller, lapen water tank, petrol tank sitame do, lapen ke lahai sitame dolang jo, langmepikpik. Jo. Lapen lahai he lang, langjun akap lo, guys. Langjun akap jo, langmepikpik, lahai abang achor jo. Jo, lahai ke, langmesen. Lapen dolang dak kaprek kaprek ketili pen chenglok lahai ke jo. Pen labang pini ho box. Jo. Box lo dak pini ne kethabi aphan lo. Lapen lake jo, arlong. Arleng sar atum sitame sake arjuni aphan lo lake, mepik lo. Lapen labang ke di, kongkuti, mate jak pupu di, jak pupu he lalo jo. Chek pen lake guys, ekdom plastic kali, chek pen ekdom natural, mane chek methang jongjong chupunai ponpo lo jo. Alanglitum sitame paklang pon lason. Jo. Lang thai nangpo. Jo. La sitame sake ar sitame chijuni aphan le lapu nangpo jo ekdom. Mepik lo, close der sa thang lang melo lake ekdom bojar lo kenam. Glass harlung ason avelo, ase ta ave thang avelo ekdom close dak nyang dak ta avelo lake ekdom. Close ta thang lang melo. Mepik an jo tiar pon. Lalo. Lapu abang ke ason lapu hoton jo. Ton aso di, labang ke arnam along sitame nelitum kechinilo, kadokave sitame use mate lahai abang rim pon mate di, lason lo, lasi. Alangliphan sitame pukor aduli po. Halahai choi han thor lahui abang ko-an ne ke kejor. Nanglitum kejor aret abang. 26 ning di. Acha, acha. 26. Mane ape belek belek le ador sitame, ape mesen mate ador budget po. Kalang, kalang. Kalang, kalang. Lapen dak kopi pi ape ne aro kelong pon thulang. Kalang. Seleng ta do di. Chek pen ta do, okay. Lahai langme, lang mane pachini nangsot lo, athema di jo lahai ke. Nelitum ke lahai abang ke pini ne amu pensi lang non nelitum along ke lahai abang ke kabonai ave. Sitame lahai chek pen methang chobonai apot abang ke lake langmeme mate prek chek lo. Nang sitame thekpon long jo lake kaprek ahormu pen nang atiar ailo di lake methang jongjong pen katiar pon chek pen side a-rose pen lo lake langmesen. Lake arloso pimar atum sitame chinipo laso ahormu abang jo. Ane ne kelangme nangtum sitame nang color hilep lapen chek pen sitame soilep, tengki pen soilep jo. Rose pen langmepik an. Lasi vang-iklo, nangtum sitame nanghumri-iklo alangli sitame di. Paduk pon pikpik mate methang jongjong pen sitame kaprek mane, kaprek kaprek mane mesen mesen ka ahormu sitame katiyar pon sitame do. Lasi lang meme, mate nelitum sitame munthi dam meme, mate lason ahormu hedi, tolai pon thek ke alangliphan sitame pan sose sitame choro nangji, lapen alangli sitame an sose kevang arni sitame son klem dam me, jume sitame arnam hir jume sitame hang pon nang lasi, nang mesen lasi do, nangtum sitame thek pon long. Ke don atum vangchet vangchet ma di, non bang pode kapathu adim along sitame thek pon long, kapathu akulat sitame theklong long lasi, kapathu akulat pode kopi apathu dang di, arlong kevar mate ball pen sitame di, si ball pen mate, la ball sitame di, laso ball pen sitame var phun nangpo laso arlong along. Var phun jongsi, var thek laplo pon de lake dak anong e sitame do. Lang pon lang kevar sitame. Sono sir atum. Ko-an lo anan ke lake? Tongke pen ko-an lo ball longpo ke? Sai ko-an lo? Pum thom longpo di. Acha, acha. Pum thom pen kevar ning, ason lo rules abang ke. Koson pen si anong e longpo? Pangrai phun nangpo di la. Batai thom pen nangkok di. Acha, acha, lalo. Lalo. Laso, ball pum thom pen di. Aphong team kevar sitame rore sitame last. Kevar le rore sitame chingrai erlok mane labang nangtum sitame anong e long ponpo lasi anong e ko-an anong e kipi pon la le. Anong. Anong e dak anong e mane. Pharo thom pen pharo isi an. Acha, pharo thom pen pharo isi an di. Acha, kecheng mane. Kecheng bang pharo thom lo, second ball bang, pharo hini lo. Acha, oh, ball pen jongsi chingrai phun pute labang pharo thom longlo ko. Acha, second bang pulote. Second bang kecil pute labang pharo hini lo. Acha, second bang si kret pulote di, kalang. Then third ball pen jongsi kret pute labang, pharo hini lo. Oh, labang, aphi an komchet po di, la athema, patai pen un-e de ajok lo he. Kalang lo. Alangli sitame pachini lo. Oh, jongsi, ball kecheng a-ball pen jongsi pangrai thekdet pute nangtum seka pharo thom pu seka pharo thom sitame long lapen second ball bang jongsi nangtum pangrai thekdet pute labang ke seka pharo hini lapen, kejut labang last abang ke di second third abang ke, seka pharo isi mate pakrep lap thek pon lake seka pharo isi sitame anong e long ponpo. Lalo nangtum sitame pachini pon alamthe abang lalo nangtum sitame non dak, ZKYF mate, katalon pon dak adung arai hidi kola along sitame nangtum nanghumri-ik tha. Alangtum sitame heloving helung pen sitame kevang dak, pathu sitame, cheng pon don mate pathu itum sitame vang ulo ulo di. Lasi koson lo sir nangtum dak, kepathu bang vang-o ma? Oh, vang, vang do. Vang, vang-o. Kalang, kalang. Nangtum, laso pathu bang pining tong vang cheng ma aphrang aphrang nangtum son klem pon long bom? Son ke klemdun hedi. Acha, acha. Lapen, non kedamtang an ke nangtum, mesen lo, bojar ke do. Kalang, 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 kalang. Ahok kere konat pen nangtum? Chegartu pen di, okay. Maximum dak, dukan ni, mane dak, keklem atum side di, sob Chegartu pen. Anda an sitame amu Darjeeling di nangtum Chegartu pen side. Lasi ahokpet ke di, choro nangji, Chegartu arat do-an sitame di, alangtum lason, khela aputhak mate jajat katiyar pon sitame Chegartu atum si mane penang an ke chethang klong do, association klem pen thek pon sitame di, choro lo. Pen choro lo, nanglitum sitame lason pachini pon. Choro lo. Don atum di, non vang pulote, netum sitame vang pulo labang ke selfie point sitame dak kebi pon do, Chengbong, along sitame, selfie point sitame asap so kebi pon do, laso selfie point along sitame amohor along ketang pon. Mane, kaprek kaprek, KCS along sitame lason selfie point kebi pon do lasi. Hadak sitame kaprek kaprek, selfie point sitame kebi pon do lapen kelangme sitame kaprek hedi. Lasi nangtum sitame puthot dak kar nanghumri lo lapen dak sitame selfie point kebi pon do asap so sitame di. Laso selfie point abang nangtum sitame nangpekang pon do. Kelangme along lapen Okay, don atum di non dak mate nangtum sitame dak, selfie point along sitame amohor ke lahai don lasi non. Neli sitame dak selfie isi sitame tothai pon nangtum comment along pachini koson ma dak selfie point Chengbong adim along sitame dak, selfie point kebi pon along. Si non neli sitame moi sitame. Langmesen ma guys. Neli sitame kelangme do. Neli sitame. Okay, don atum di, non dak mate, nangtum video sitame.